Эфирын «Малы ке шуоно» программа, нош вераськыны ӵектӥсько ваньзэсты сямен шугъяськытӥсь юан сярысь: эмъяськон, эмъяськонниос но эмъяськон радлык сярысь. 1996-тӥ арын Россия правительстволэн постановлениезлы луыса улонмы воштӥськиз. Эмъяськонниослы лэземын вал дун тырыса услуга сётыны. Со дырысен трос дыр ортчиз ни, но мон понна та дырозь валантэм, мае врачъёс кун поликлиникаосын быдэстыны кулэ дун тырыса, нош мае коньдонтэк. Кинъёс со ужлэсь дунзэ тупато? Кинъёс доры вазиськыны кулэ адями, со шӧдэ ке, сое алдало шуыса? Малпасько, тунсыко но пайдаё вераськонмы пӧрмыны кулэ. Нош вераськыны ӵектӥсько эм академиысь профессорен, эм тодосъя докторен, Владимир Никифорович Савельевен. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Владимир Никифорович, вот вань-а, али, шуом, ваньмыз сурасько, ваньмыз сураськемын кадь потэ мыным, адямиос но уг валало. Вань-а сыӵе услугаос, кудъёссэ басьтыны луэ дун тырытэк, коньдонтэк? Во-первых, тани мон возьмато али, адямиослы мед учкозы. Тани таӵе федеральный закон потӥз асьмелэн 11 арын, ноябре месяце. Со туж умой закон. Со ваньмызлы, не только медицинский ужасьёслы, со калыклы гожтэмын, со гожтэмын народной образованилы, гожтэмын со чиновникъёслы, вань на любого уровня гожтэмын, что соблюдать карыны кулэ права пациента, право, висисьлэсь правозэ соблюдать карыны кулэ. Кытчы обратиться кариськиз висись асьмелэн, ведь в соответствии тӥни та законэн, со любой должен чиновник ответить солы, вераны, правильно-а лэсьтӥзы солы или неправильно-а лэсьтӥзы. Тани гожтэмын татын сыӵе платный услуга шуыса ведь. Тӥни сыӵе статья 84-я, оплата медицинских услуг. Гожтэмын, чётко верамын татын. Со сяна, в соответствии тӥни та законэн гожтэмын, постановление правительства потэмын, ку ми быгатӥськом конкретно платный услуга лэсьтыны. Ку лэсьтыны? Если солэн висёнэз пыремын ӧвӧл ке программае по оказанию бесплатной гарантированной медицинской помощи или программа обязательного медицинского страхования, то соку придётся части тырыны солы. Значит, медицинская услуга, кудӥз ке гожтэмын бесплатной со программаен, со трос соослэн услугаос, сое перечислить карыны ваньзэ уд быгаты, но верало, поликлиникаен соос услугаез принимать каро анализъёсыз бесплатно, учкыны сое бесплатно. Дальше назначить каре лекарство, выписывать каре, со уже басьтыны аслыз кулэ. Обследование пыре: рентгенэн учкыны, флюорографиен учкыны, УЗИен учкыны, ваньмыз сое кулэ бесплатно. Но сое хитрить карыны кутскизы асьмелэн адямиос. Тани если бесплатно ке учком ми тонэ ведь УЗИе, то милям куинь толэзьлы очередьмы гожтэмын ини, шуо. Так, со выдумка. Лишь бы создать мнение, что очереди, и соос шуозы: «Я не могу, мон уг быгатӥськы возьманы». Да? Давай лучше тыром. И вот со вынуждение. Учкыны солы, шуэ, юаны солэсь: «Возьматы, пожалуйста, списоктэс, кудзэ ке очереде гожтэмын тӥляд. Возьматы, пожалуйста». Соос ведь нокин уг куры, а соос обязаны возьматыны, кӧняез гожтэмын. Вот. Дальше больницаын. Больницаын, если лэземын со йӧнатыны ведь, гожтэмын медико-экономический стандарт шуиське со, или клинико-экономический стандарт. Каждый висёнлы расписать каремын, кыӵе лекарствоен, кӧняен лечить карыны, кӧня кылльыны должен. Бесплатно. Ваньзэ лэсьтыны. Если со по ходу лечения куро ке солэсь, созэ вай, тазэ вай, мукетсэ вай, кулэ шуыны: возьматы мыным стандарт, так, и собере тӥледлы ведь можете сое воштыны, и воштыны лекарствозэс, потому что одӥг гинэ ӧвӧл лекарство, лекарствоос туж трос воштыны быгато. Воштэлэ и лэсьтэлэ мыным бесплатно. Тӥни озьы вераны кулэ. Туннэ тросэз шаерын улӥсьёс дун тырыса эмъюрттэт басьтыны дышизы ни. Ӵемысь со герӟаськемын дырез шыръянэн. Ма собере дун тырыса поликлиникае мынӥськод ке, ваньмыз валамон, нокыӵе мултэс ӧнерчиос доры пырано но уг луы. А то, шуом, невролог доры сюрон понна терапевтэз ортчоно луэ. Нош со доры кык черод: нырысь регистратура азьын, бӧрысь терапевтлэн ӧс азяз. Мырдэм пыриськод терапевт доры, нош со шуэ: невролог доры номерокез ӧвӧл, лыктэ арня ортчыса. Но мукетыз юан: кӧня сыло со дун тырыса чаклам услугаос? Ваньмыз-а быгато та услугаосты басьтыны? Россиын улӥсь калык пӧлын ортчытэм юалляськон возьматӥз: ӝыныез улосчиосмы эмъюрттэтэз дун тырыса басьтоно, басьтыны но дась. Та адямиослэн, валамон, семья бюджетазы доход люкетэз кунамы шоро-куспо улӥсьлэсь трослы вылӥын. Дун тырыса эмъюрттэт басьтӥсьёс пӧлы пыро кема дыр ӵоже секыт висёнъёсын курадӟись муртъёс но кышномуртъёс. Мугзэ валэкто тазьы: дун тырыса эмъюрттэт сётонлэн котыр ласянь ӟечлыкез вылӥынгес. Соин ӵош юалляськем калык пӧлысь ӝыныезлэсь тросэз дун тырыса сётэм юрттэтлы урод дунъет сётэ. Тани туж шугъяськытӥсь лыдпусъёсты мон шедьтӥ. Владимир Слепак, Россия мерлыко палаталэн ёзчиез, вера: Россия туннэ эм удыслэн ужамезъя 120-тӥ, 127-тӥ интыын. Котькуд куинетӥез диагноз шонертэм пуктӥське. Эмъюрттэтлэн ӟечлыкез вылэ, татын вераськон мынэ эм страхование удыс сярысь, вот со обязательный медицинский страхование сярысь. Арлы быдэ ӝожтӥське миллионлэсь ятыр калык. То есть татын вераське огъя Россиын улӥсь калык сярысь. Россиын, да, да, да. Вот. Но татын ведь ӝожтӥсько не только платный клиникаос вылэ, татын ӝожтӥсько кун клиникаос вылэ но. Конечно, конечно. Малы эм удыс вообще луиз сыӵе? Вот тӥни сыӵе луиз соин со, первой мон шуысал, кытысь потӥз со, малы асьмелэн со медицинский ужасьёс, вот всяко-всяко лэсьтыны тыршо, чтобы коньдон кыӵе ке но басьтыны. И сэре адямиосын умой-умой вераськыса уг луы и так далее. Солэн вань причинаосыз. Во-первых, зарплатазы ӧжыт, пичи зарплатазы. Соин ик соос ужало одӥг гинэ больницаын уг, кык-куинь больницаын ужало. Соин татчы вуо, 3 час ужало, 3 час тыршыса, шапак быстро, чаляк, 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 чаляк лэсьто. Соосын некогда вераськыны адямиосын. И отын ик грубость, и отын ик конфликт кутске. Мыным некогда тӥледын вераськыса улыны, шуо. И кошке мукет больницае. Собере кытӥяз луэ уже озьы, что просто нарушать каро. Просто предписаниез тодо умой-умой, просто мыно на нарушение, коньдон басьтыны. Сыӵеосыз тоже туж трос. Тани мон ачим учкыса улӥ, ветлӥсько стоматологической поликлиникаосы. Вот, учкисько, поликлиникае муменыз пичи пияш вуиз, Пироговоысь, юалляськи мон даже, Пироговоысь. Со али школаын но уг дышетскы. Тани тазьы солэн ымнырыз пуктэмын, ну, пиньыз висе, уйзэ ӧз пезь ни. Сое гожтӥськыны турттэ отчы. Со шуо: коньдон тыр. А со скорая помощь. Неотложная. Пожизненный, неотложная помощь. Бесплатно. Сэре 50 манет, пе, коньдон тыр. Сэре мон отын сылыса, мон шуисько: малы куриськоды солэсь коньдон? Кытын гожтэмын со тӥляд? Возьматы адямилы, что действительно тырыны. А мынам ӧвӧл, озьы шуизы. Да как озьы шуизы? А милемлы тодмо ведь, что со по показаниям экстренную помощь бесплатно сётыны кулэ. Вот соин дискутировать карим, со шуэ: ну ладно, защитник нашёлся, шуэ, да? Вот защитник, пе, нашёлся. Всё, лэсьтӥзы бесплатно. Тӥни аслыд более упорногес куре, возьматыны кулэ. Владимир Никифорович, тӥ 15 ар ӵоже ужады министр луыса. Тӥ ужакуды, валамон, ӧй вал на, шуом, сыӵе постановление, вот соку вал эмъюрттэт сётон быдэсак дунтэк. Вот мон уг валаськы тӥни та тани постановлениелэсь предпосылкаоссэ. То есть соку ваньмыз умой вал ук, тали ӵошатоно ке, со кыӵе вал азьло медицина, шуом, и кыӵе али. Со же Да. Воксё пӧртэм дунъет сётыны луэ солы. Да, пӧртэм, али пӧртэм луиз асьмелэн здравоохранениемы, малы, тани вераны кулэ. Азьло дыръя асьмелэн вообще-то государствомы вал изолированное ведь. Медоборудованиос таӵе ӧй вал, кудӥз али потэмын табере. Сыӵе асьмеос ми ужакы мечтать гинэ каримы ведь. А ужамы простейшими методами: рентген, И физиотерапиос, и флюорографиос и так далее. А более сложное со ӧй вал. Соизэ тоже кулэ думать карыны, что уровень диагностики и лечениез ӧжыт улынгес вал асьмелэн. Но в любом случае, в любом случае, адямиосыз лэзьылӥзы ведь, если татын уже уродгес, лэзьылӥзы институтэ, Москвае, Санкт-Петербурге, отын-то ведь оборудование вал полностью, абсолютно. Лэзьязы отчы бесплатно лечить карыны тоже. А татын тем более вань уровень, ваньмыз бесплатно вал, абсолютно. Поэтому нокыӵе ограничениос ӧй вал. Азьло, шуом, сыӵе эм оборудование ӧй вал, али пӧртэм реклама мынэ платный клиникаосын, что милям сыӵе выль оборудованиемы, ми ваньзэ лэсьтомы, ми вань висёнъёсты шараяломы, лыктэ гинэ ми доры. Лыктӥськод отчы, отын зэмзэ но ваньмыз туж чебер, врачъёс тонэн, вот, туж умой верасько, тонэ пумиталозы но, келялозы но. Но куке учкиськод, кӧня со сылэ, со тон просто валаськод, тон эмъяськыны кутскид ке, тынад со уксёд просто уз тырмы. Вот тӥни та тани дунъёсты чаклась кыӵе ке, мон шуом, организация, кин ке чакла со дунъёсты вообще? Яке со, вот тани, яке кун поликлиникаосысь гинэ дунъёсты чаклало, яке вообще со дунъёсты нокин но уг чакла? Чакланы кулэ, солэн органъёсыз вань, учредительёсыз вань. Территориальный фонд и Министерство здравоохранения. И кудогез со устанавливать каро дунзэ асьсэос лечебный учреждениос, даже положено со постановлением предусматривать кариське. Соку, куке соослэн оборудованизы асьсэлэн конкретно, не бюджетными деньгами, не бюджетным коньдонэн басьтэмын. Асьмелэн со оборудованиос ваньмыз басьтэмын бюджетной коньдонэн. Больницае но ведь. А бюджет, мар со бюджет? Асьмелэн налогмы ук, ужасьёслэн налогмы. Со ужасьёс со понна уже коньдон тыризы. Табере соос соин пользоваться кариськыны мыно больницае. Соос шуо, опять коньдон пе тыр, кыкетӥзэ коньдон тыро ини соос. Со неправильно, со нарушение. Эшшо одӥг пол йылпумъяса вераськонмес, мар верасалды учкисьёсмылы? Вот мон мар верасал. Конечно, тыпак врачъёслы оскылыса гинэ улыны кулэ ӧвӧл, астэ но ӧжыт учкыны кулэ аслыд. Ведь врачъёс со ремонтировать каро ук тонэ. Висись муртэ ремонтировать каро. Здоровьед ӧвӧл ни тынад. Полностью здоровье тыныд уз сётэ ни соос. Ремонтированный машина ведь тоже умой уг ужа ни ведь. А вот висьытэк улыны адями бордысь кутске со первой. 50 процентлэсь больше висён причинаез аслаз адями бордысь, солэн образ жизни, солэн шуиське, кызьы со образ жизни вераны. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна, туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Тау. Утё асьтэдыз, утё матысь адямиостэс. Нош асьмеос пумиськомы арня ортчыса, котьку сямен та дыре ик. Ӟеч луэ.